Kei te piki ake te kaikiri i Aotearoa. Koira tētahi o ngā putanga i tā mātou uiuitanga tōrangapū. Anei te rōnga atu o ngā whakamārama. E whakaae ana te nuinga, kei te ora te kaikiri ki Aotearoa. Ko te pātai ia, ka pā pēhea ki te marea? I think it does happen for sure. I think it's no different to anywhere else. Nō reira, ko te urupounamu, Kei te pēhea te kaha o te kaikiri ki konei? Anei ngā kitenga. 21 ōrau i mea mai, he tino kaha. 55 i kī, āe, kei te ora. 20 ōrau i whakapono, he paku noa te kaikiri ki Aotearoa. Well, I didn't think that the figures were altogether surprising. Um, I think most of us know that there is some racism in New Zealand. I think it's really sad that people continue to experience forms of racism. There is no place for it. Mai i te tau 2008 kua piki ake te tokomaha e whakaaro ana kai te ora te kaikiri mā te 2%. Kātahi ka tūtaki ngā whakaaro wehewehe i runga i te taumata tōrangapū. Ka kite te motu i te tūtūtanga o te puehu. We do not want differentiation by race, be it Maori, Pasifika, Asian or European. Heoi, ehara ērā momo taukumekume i te āhuatanga hou ki Aotearoa. Ā, kei te āhua tonu o te Māori anō ōna tāhuhu kōrero. Ko te āhua o te kaikiri, tērā ko te poharatanga, ko ngā mate e pā ana ki te ao Māori Horekau he mahi, horekau he whare. Kua tū ngā pihi o ētahi ki te kawenga a ngā tika Māori. Ko tā mātou pātai, mēnā rānei e whakaae ana te tangata he nui ake ngā tika a te Māori i wā ētahi atu iwi. Tata ki te haurua i mea mai, kāo, he ōrite i ngā tika Pākehā. 45 ōrau i kī, he nui ake. He ono ōrau noa i kī, he iti ake. What it does is it says these are the first peoples of the land, there are specific issues to them that must be addressed by the government um, and I think that's important but that's not to take away anything from anybody else. There's a lot of uh, political comment that there's some kind of special privilege. Uh, I think that's nonsense. E ai anō ki te Kaihautū Whakawhanaunga ā-Iwi, he roa te huarahi hei takahi atu mā te motu, e tutuki ai tētahi māramatanga pai i waenganui i ngā iwi katoa. Jasmine Pearson, Te Karere.